Деллахь, дӀа тӀе а вахана, къевллина, мара а воьллина, къинтӀера ваьккхина хила велар-кх ас и. ХӀун къелур дара сан? Сайн къинтӀера валар цунна дӀагуча а доккхуш, и дийна а волуш. Даггара къинтӀера ваьлла хила велар-кх со цунна бохуш. Ма хийла дӀакъаьстина цхьаъ дӀа а вахана, дагахь баламаш бисна-кх кху дуьнен чохь. Хьуна ша вас ярна дагца хьаьъна цхьа цатам бисаза, иза а хилла хир вацара. Адамаш ду-кх вай. ГӀалат а долу, ледарло а йолу, цхьа сакхт доцуш цхьа а вац. Хьуна хӀун дагадогӀу, ахь ша муха тӀеоьцур ву? Ахь шена хӀун жоп лур ду ца хууш. Хьуна хьалха тӀе ван, дуьхьал хӀотта юьхь ца хеташ Ӏийна иза а хила мегара. И ю-кх и къонахалла а. ХӀокху дуьненах хьакхалуш долу хӀума бахьана долуш, даг чу нахана вас йиллина леллал дуьне дош ца хетар. Дуьсур долу, диса дезаш долу, хӀора денна рогӀ-рогӀана дуьсуш лаьтташ долу хӀара дуьне. Доккха хӀума а ма ца оьшу адам дог эца. Дегаш шен болх бу. Хазачу дашо даш до, мел чӀагӀделла дог а. Хаза дош ма кхоо делахь цкъа а. Хазачу дашо сийлалла а кхоор яц хьуна.